So tanggal 1 Desember, banyak umat Kristiani so mulai pasang-pasang pohon Natal, so pernak-pernik Natal. Natal. Coba torang pi lia di pasar. Iya. Odo, bukan cuma baju-baju, pernak-pernik Natal samua. Dorang so persiapkan. Pasar-pasar Bersehati di Pasar Sambilan sana, Karombasan. Pokoknya ada pasar-pasar yang Manado, dorang so siap sambut Natal atau belum, begitu. Itu no. Mar kalau kita dari tu harga rica tadi menyambut Natal luar biasa. Itu masyarakat akan membludak. Iyo. Iyo, tau tu mo bablanja, mo apa, apalagi depe hari H, depe tanggal 24 itu. Nah, H-1 Natal, otomatis itu pasar itu mo rame skali. Oh, mo rame. Mo sampe malam itu, mo sampe malam. Memang banyak pasar-pasar di Manado untuk lia memang so banyak yang so siap menyambut Natal dengan harga so mulai kase nae. Banyak juga yang katu so bilang so siap lantaran dorang dari harga-harga so musti ada HET dang, harga eceran tertinggi. Tertinggi. Deng katu terutama untuk menyambut Natal ini dia pasar-pasar ini, dorang pe penataan. Di pasar Pinasungkulan sana di Karombasan. Karombasan. Nah, itu dorang so musti tata bae-bae. Ator bae-bae. Karena depe kemacetan pasti situ luar biasa dari baru mo maso. Dari jembatan situ. Pokoknya di pasar samua dorang mo serbu itu dia. Kong jang lupa, Dora, itu depe sampah. Depe sampah. Memang pasar nyanda mungkin nyanda ada sampah. Apalagi ujang-ujang begini, depe pece kalau ujang-ujang begini. Iyo. Jang komang bukan cuma dua tiga yang mo talucu, so ampa lima atau apa, iyo to. Kong so barat-barat.